Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala Ramadhana miftahan li tariqil huda was sa'adah, wa atsbata dukhulahu bi ru'yati hilalihi wa ikmali iddati syahri qablah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadits, Bismillahirrahmanirrahim. Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran. Wa fi riwayatil ukhra, thalathatun ya'simuhumullah min adzabil qabri, asy-syahid, wal muadzin, wal mutawaffa yaumal jum'ah au lailatal jum'ah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du. Marilah, di awal pertemuan geutanyoe nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe, mari saban sari oleh geutanyoe tapujoe Po teu Allah, di mana oleh Allah sampoe nibak malam nyoe mantong neubi keupada geutanyoe banmandum keuseumpatan, keuseuhatan, taufik dan hidayah, nyang hingga deungon beureukat banmandum nyan, oleh geutanyoe nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe, ka dapat geutanyoe adakan dakwah Islamiyah dalam rangka menyambut bulan suci Ramadan, sekaligus perpisahan penutupan perlombaan. Mudah-mudahan acara geutanyoe malam nyoe Allah ridhai, Allah curahkan rahmat keberkatan kepada geutanyoe bersama. Selanjutnya, salam ma'assalam, mari saban sari geutanyoe meudoa kepada Allah, kiranya Allah curahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, para sahabat, sahabiah beliau sekalian, para alim ulama, ulama mutaqaddimin mutaakhirin, juga ulama-ulama yang muktabar nyang mantong na di ateueh muka bumoe Allah nyang fana nyoe. Takzim yang mulia dan yang sama-sama geutanyoe muliakan, abi rohani geutanyoe bersama ma'a keluarga. Juga yang mulia gurée geutanyoe bersama, abi muda ma'a keluarga. Juga yang mulia abi rais am, juga yang mulia seluruh gurée-gurée banmandum yang senantiasa neubantu abi hinoe di dayah, sehingga berjalanlah proses beuet seumeubeuet bak dayah yang geutanyoe cintai nyoe. Juga yang mulia dan yang ulôn tuan hormati, para hadirin kaum muslimin, mak, ayah, abang, kakak, adik, ureuëng syik ulôn tuan banmandum yang berhadir nibak malam yang sangat mulia raya nyoe. Kemudian gaséh sayang ulôn tuan kepada adoe-adoe ulôn tuan banmandum, para thalabah dan thawalib, santriwan dan santriwati nyang ureuëng droeneuh banmandum mantong bersedia untuk hadir keunoe bak dayah, keunoe bak balée nyoe untuk neuikuti pengajian, baik uroe atawa malam, dengan tujuan dan maksud hana laén, itulah untuk geutanyoe memahami akan bacut ilmé-ilmé yang menyangkut dengan syariat Islam, yang menyangkut dengan syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadirin kaum muslimin, ureuëng syik ulôn tuan banmandum nyang Allah peumulia. Hadir geutanyoe malam nyoe mak untuk tajak deungoe ceuramah dalam rangka menyambut bulan suci Ramadan. Geutanyoe hana treb lé mungkin dalam hitungan uroe, meunyoe takalon imsakiyah, mungkin uroe Selasa, tepatnya jatuh 1 Ramadhan. Dan nyoe geutanyoe ka beurada di peunghujong daripada buleuen Syakban, dan lé geutanyoe ka lheueh talewati baroesa, yaitu buleuen Rajab. Di mana di dalam Rajab, di mana di dalam Syakban, mak meutuwah, teungku meutuwah, geutanyoe geuanjurkan beu le that tabaca doa dan beuseuring tabaca doa, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Ya Allah, neubi beureukat keu kamoe lam Rajab. Ya Allah, neubi beureukat keu kamoe lam Sya'ban. Ya Allah, seureuta neupeutrok kamoe deungon buleuen Ramadhan. Ramadhan akan meurumpok deungon geutanyoe. Sya'ban akan geutanyoe lewati banbandum, seudangkan yaitu Rajab teulah tanyoe tinggalkan. Di mana di dalam buleuen Rajab, mak, sehingga buleuen Rajab nyan geupeugah buleuen mulia. Sehingga Rasulullah lam hadis neupeugah, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Rajab buleuen Allah, Sya'ban buleuen lôn, Ramadhan buleuen umat lôn, neupeugah lé Rasulullah. Rajab ka lheueh tanyoe lewati. Di mana buleuen Rajab, mak, buleuen nyang mulia. Terdapat di dalam buleuen Rajab saboh malam nyang disebut deungon malam Isra Mi'raj. Malam Isra Mi'raj malam 27 buleuen Rajab. Nyan malam Isra Mi'raj, teungku meutuwah, merupakan malam nyang paleng hebat, malam nyang paleng mulia pada hak Rasulullah. Meunyoe takalon lam kitab bak diri Rasulullah, peue malam nyang paleng hayeue geupeugah adalah malam Isra Mi'raj, teujadi bak 27 Rajab. Pakon malam Isra Mi'raj nyan geupeugah malam nyang cukup hebat bak Rasulullah? Karena malam Isra Mi'raj Rasulullah langsong neukalon zat Allah Subhanahu wa Ta'ala deungon dua mata telanjangnya. Pat Rasulullah neukalon Allah? Bak saboh alam di ateueh daripada langét keutujoh, di mana bak alam nyan hana neutamong malaikat Jibril, Rasulullah sidroe neujak neumeurumpok deungon Allah, di mana dalam pertemuan tersebut Allah neupeuwajéb seumbahyang siuroe simalam 50 boh watée, dudoe lakée kureueng jeuet keu limong boh watée. Teutapi nyang menjadi masalah ketika Isra Mi'raj, mak, Rasulullah neukalon Allah hideh di langét bak saboh alam bak watée nyan, bukanlah bermakna Allah di langét. Pat cit Allah, teungku? Allah teutap lagée nyang ka tabeuet, qiyamuhu binafsih, Allah berdiri dengan sendirinya, Allah tidak bertempat. Kiban neupeugah, teungku, Rasul meurumpok ngon Allah bak alam nyan di ateueh langét, tapi Allah kon hinan. Sebagai contoh lom nyang toe ngon tanyoe, geupeugah uroe kiamat singoh bandum tanyoe ureuëng nyang tamong syeuruga, bandum meurumpok kalon Allah, pat kalon Allah? Lam syeuruga. Watée takalon Allah lam syeuruga, Allah kon lam syeuruga. Syeuruga itu hanya sebatas tempat lihatnya Allah, sedangkan Allah kon meuteumpat lam syeuruga. Mumang teujuju goe, teungku. Contoh paleng toe lom. Di rumoh na TV? Na. Bak TV lheueh meugreb biasa, tabuka siaran Indosiar. Bak Indosiar nyan terkadang na, peue kheun, kontestan dangdut nyan. Keu na awak-awak meulagu. Biasa lagu nyan na juri. Salah sidroe juri nyang raya-raya khém nyan, soe roh nan neh? Tho? Soimah. Pane awak? Awak Bayu? Kon, awak Jakarta. Lheueh tanonton Indosiar takalon Soimah ku raya-raya khém nyan. Tapeugah bak ayah, "Abah, ayah, nyoe siaran nyoe ka abéh yah. Lagu pun hana lé, kai piôh, kai meu'en filem. Yah idin beuh, nyoe kucok obeng bungong siat, kuneuk plôh TV nyoe, bawot banbandum, kuneuk eu lam TV nyan na Soimah peue hana." Lheueh tacok obeng, taplôh bandum, tabuka TV, na Soimah dalam? Meuboh idom itan. Artinya apa? TV Indosiar hanya sebatas tempat lihatnya Soimah. Sedangkan jih pat bak droe deh, kebetulan jih meuteumpat di Jakarta. Lam TV hana jih. Sedangkan syurga itu tempat lihatnya Allah. Allah pat tetap lagée semula, Allah tidak bertempat, qiyamuhu binafsih, Allah berdiri dengan sendirinya, Allah hana meuhajat kepada tempat. Demikian pula malam Isra Mi'raj, Keutika Rasulullah neuék u langét neujak tueng ibadah seumayang, meurumpok deungon Allah bak saboh alam, neupeugah haba hinan Rasulullah deungon Allah, dan neujok seumayang 50 boh watée bak alam tersebut tanpa ditemani oleh malaikat Jibril. Itulah tempat lihatnya Allah, sedangkan Allah kon hinan mak meutuwah. Maka lé geutanyoe adalah malam yang paling mulia bisa tapahami pada diri Rasulullah adalah malam Isra Mi'raj, karena malam nyan Rasulullah langsung neukalon Allah. Meunyoe bak geutanyoe umat, peue malam teungku paleng hebat adalah malam 12 Rabiul Awal. Pakon? Karena bak malam nyan lahé Rasulullah. Deungon sabab hadir Rasulullah keunoe donya, maka bisalah tanikmati udeb nyang begitu aman deungon syariat-syariat nyang geuba lé Rasulullah. Bahagian itulah syariat nyang treun daripada Allah. Maka malam paling mulia bak geutanyoe umat adalah malam 12 Rabiul Awal. Sedangkan bak diri Rasulullah malam Isra Mi'raj. Bak malam Isra Mi'raj nyan mak meutuwah teungku meutuwah, ketika Rasulullah berangkat dari Mekah menuju Masjidil Aqsa Palestina, dalam perjalanan nyan Rasulullah le that neukalon keujadian. Malah neuceurita lam kitab Hasyiah Ad-Dardir, hampir 20 boh keujadian nyang Rasulullah perhatikan. Salah saboh keujadian nyang neukalon lé Rasulullah malam nyan, beliau neukalon saboh keulompok manusia mak. Di mana manusia nyan dipula tanaman. Meunan lheueh pula tanaman langsong panen. Ipula panen, ipula panen, ipula panen. Hinoe gampông tanyoe putra tapula nyang bagah panen. Nyang meunan tapula meunan timoh. Hana. Tapula padé lam blang, 3 buleuen barô deuh boh padé. Tapula jagong, 4 buleuen barô panen boh jagong. Tapula sawét, 4 thon barô jeuet tapot boh sawét. Tapula bak drin, tapula bak jambé, treb barô deuh boh. Meusapeue hana pula nyang beugitu pula langsong deuh boh, melainkan pula pingkui. Malam Isra Mi'raj, Rasulullah neukalon ureuëng pula tanaman. Meunan dipula langsong panen. Tanyong lé Rasulullah bak Jibril, "Ya Jibril, man haula'i? Siapa mereka? Soe nyan Jibril jula-jula malam ureuëng pula tanaman meunan ipula langsong panen?" "Muhammad, haula'i alladzina mujahiduna fi sabilillah." Nyan keuh nyan, hai Muhammad, ureuëng nyang udeb lam donya jihad bak jalan Allah. Toh jihad, jihad na dua. Nyang peurtama jihad adalah jak muprang ngon kafé lagée ureuëng Palestina uroe nyoe. Jihad nyang keudua adalah jak muprang, yak prang keubodohan nyang na bak tanyoe. Nyoe tanyoe nyoe bangai, mak. Tanyoe teungku bangai teuh. Keutika neupeulahé lé Allah ubeuet tanyoe taba bangai. Meunan rayeuk bangai meutamah rayeuk. Meunan muda bangai meutamah rayeuk juju. Meunan tuha bangai-bangai meutamah tuha. Maka bangai nyan peureulée taprang. Soe peugah tanyoe lahé bangai? Allah lam Quran neupeugah. Lam surat An-Nahlu ayat 78, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a," neupeugah. Gata geupeulahé lé Allah daripada rahim mak gata, la ta'lamuna syai'a, gata sapeue tan tateupeue, reudok tan tateupeue tanyoe watée lahé. Maka tanyoe uroe nyoe mak teungku meutuwah wajéb prang jahé. Jak bak beuet yak mita iéleumé, itulah yak prang jahé. Ureuëng nyang hana ibeuet jahé lagée that, sampoe maté hana ibeuet bangai saban lagée lahé jameun. Malah raya bangai watée keuneuk maté keutimbang lahé, pakon ureuëng ka raya. Watée keuneuk meuninggai ka tuha, bangai ka tuha. Maka ureuëng nyang hana beuet uroe nyoe peubuet deh. Ureuëng nyang hana beuet uroe nyoe peubuet deh, mak. Meunyoe bahasa lôn agak gasa bacut. Ureuëng nyang han tem jak bak beuet uroe nyoe adalah ureuëng nyan teungoh ipeutimang bangai. Keuna bahasa takheun-kheun bangai cit ata kana tinggai peutimang teuk. Pakon? Karena memang terlahir dalam keadaan bodoh. La ta'lamuna syai'a, neupeugah sapeue tan jiteupeue. Maka bangai nyoe peureulée taprang. Prang bangai, jak bak beuet, itulah salah saboh daripada makna jihad. Nyoe mak meutuwah, dayah balée nyoe pat kana. Nyoe bék cuma aneuëk nyang neuyue jak beuet keunoe, tanyoe nyang tuha-tuha pun ikot beuet. Teuma na neupeugah bak lôn bunoe lé Abi Muda, memang hinoe bak balée nyoe meulaén bacut, Teungku. Kiban meulaén, hinoe na malam nyang beuet ureuëng tuha tieb malam lagée beuet aneuëk miet. Teuma aléh nyan geupeugah mantong bak lôn, wallahu a'lam, atawa memang biet na ureuëng tuha beuet? Oh na, alhamdulillah. Na geulakée péng buleuen ureuëng tuha? Hana. Meunyoe aneuëk miet lheueh uroe raya 15 ribée, ureuëng tuha 150. Pakon bangai bak ureuëng tuha leubeh meukrak ketimbang bangai bak aneuëk miet. Kok hék takrok. Mak meutuwah beuet beuna. Singoh meunyoe hana tabeuet, watée uroe kiamat meunyeusal tanyoe. Asyaddu khusratan yaumal qiyamah, neupeugah lé Rasulullah. Seumeunyeusal-meunyeusal manusia uroe kiamat, konlah manusia udeb lam donya hana rumoh. Manusia nyang meunyeusal uroe kiamat, Teungku meutuwah, kon udeb lam donya hana tanoh blang. Manusia nyang meunyeusal uroe kiamat, kon nyang lam donya hana lagak peurumoh. Manusia nyang meunyeusal uroe kiamat adalah asyaddu khusratan yaumal qiyamah man amkana talabul ilmi falam yatlub. Ureuëng nyang udeb lam donya mungken dimita iéleumé, mungken ijak jak ba beuet, falam yatlub, namun han item mita iéleumé. Kiban makna mungken? Ureuëng seumeubeuet na, teumpat beuet teubuka lagée uroe nyoe bak tanyoe na. Dan bila tajak tadeungoe buet punyueng mantong jeulaih, mata mantong trang, geuyue ba seudeukah 2000, 3000, 5000, ék taba. Semua itu makna mungken. Bila makna mungken nyoe han tatem pakai untuk tamita iéleumé, uroe kiamat tanyoe adalah manusia nyang sangat-sangat meunyeusal. Tarkut ta'allum kabirah, meninggalkan menuntut ilmu agama itu adalah dosa besar. Hana tabeuet mak, hana tabeuet ayah, dahsyat. Kon desya biasa, desya rayeuk geupeugah. Pakon? Ngon seubab hana tabeuet seumbahyang han bèrèh. Nyoe meu'ah lôn peugah. Nyoe lôn yakin, geutanyoe bandum ka wajéb seumbahyang, ya rayeuk-rayeuk nyang ka balek, dan mungken bandum na taseumbahyang. Teutapi seumbahyang nyang ka tanyoe peubuet perlu dipertanyakan sah atau tidak. Lam seumayang na syarat, seumayang nyan na rukon, seumayang nyan na nyang jeuet keu bateue seumayang. Tacok salah saboh cuntoh syarat seumayang, Teungku. Syarat seumayang na limong leubeh kureueng. Salah saboh beusuci hadah rayeuk, beusuci hadah ubeut. Suci hadah rayeuk ngon manoe junub, suci hadah ubeut ngon tueng ie seumayang. Watée tatueng ie seumayang na rukon, padum boh rukon wudhu? Nam, empat basah dua keuring. Toh nyang basah? Rhah muka, rhah jaroe sungkée, rhah seubahagian ulée, rhah dua gaki, basah peuet macam. Nyang keuring dua, niat dan teurtib. Watée neutueng seumayang nan culok niet lam kulah. Hai pane na taniet, Teungku, pane na tarhah niet, niet lam até. Nyang peureulée lôn nak peugah pat, bak rhah muka. Nyoe lakée meu'ah. Rhah muka adalah bahagian daripada fardu wudhu, rukon wudhu. Ladôm na ureuëng mak, ka lheueh geutueng seumayang tatanyong, ka lheueh neutueng seumayang, peue tra jawaban, tinggi keudeh jawaban. Peue buta kah hana ka eu muka lôn bulut. Geudhôt. Watée tatanyong sigoe teuk, toh muka nyang wajéb rhah? Ka teunggik-nggik. Ureuëng geutueng seumayang muka geurhah, tapi muka hana geuturi. Tapi hinoe sang hana, bandum turi muka, bandum. Teuma tapeugah cit taeu, eunteuk meuturi peue hana. Dalam tueng seumayang mak nyoe lakée meu'ah, keu lak peurunoe droeneuh, pucit lôn peuingat kadang na nyang ka tuwoe. Muka, batas adalah wa hadduhu, batas muka rot ateueh seucara panyang, rot ateueh teumpat timoh ôk. Nyoe batas kulét muka. Nyoe ôk nyoe berarti ka ulée. Iseuôt ureuëng balée, ureuëng gampông nyoe. Meunasah balée, eh? Ha, seuôt ureuëng gampông nyoe, "Teungku, ilôn ôk inoe bak teungoh ulée, phon peue inoe phon muka." Muka teutap hinoe bak maklum. Nyan laén bab sidroe gobnyan. Ka. Sampai étna Teungku, sampai lahyén. Apa itu lahyén? Udhumain geupeugah. Makna lahyén nyan udhumaini, dua boh tuleueng. Nyang bak tuleueng nyan itimoh gigoe blah miyueb. Mukaddam meusapat bak keueng, muakhar beurada di bawah keuteupong punyueng. Nyoe tuleueng nyoe, ci neumat sigoe. Ata droeneuh ka ata lôn. Nyoe nyang kreueh nyoe. Nyoe ho yue punyueng ci neuthok nyoe ho. Maka geutuléh lam kitab, la budda. Han jeuet han bak watée tueng udhu beubulut kulét ulée, beubulut ôk, meunyoe memang na ôk rot keue. Meuhan han abéh bulut batas muka rot ateueh. Óh lheueh nyan beubulut punyueng supaya nak pasti bulut binéh nyan. Kemudian beubulut keueng dan beubulut seubahagian takue supaya dipastikan bulut tuleueng nyoe. Maka watée tacok ié tatueng seumayang rhah muka puta beutrok bak ôk, wie uneuen beukeunong punyueng, wie miyueb beukeunong keueng dan tarek tulak keunoe sigoe, tulak keunoe sigoe. Nyoe baru dipastikan bulut wajah. Andaikan hana tabeuet ék muphom. Aha. Pakon lôn peugah han muphom, mak? Lôn peungalaman lôn. Keutika uroe-uroe Jumat na undangan khutubah Jumat, lôn jak khutubah. Watée trok bak masjid, teungku meutuwah, mak meutuwah, hana lôn tamong ilée lam masjid. Ho cit teungku neujak? Bak kulah. Peubuet nak tueng seumayang kon, peue cit lôn eu ureuëng tueng seumayang. Brok that geuakai neuh, bah brok keudeh. Nak lôn tuoh peugah ateueh mimbar enteuk. Ramé that nyang lôn kalon. Seubahagian teumpat. Pat teungku na roh masjid kamoe? Hana, haba hantom lôn jak. Jadi watée trok bak masjid, watée lôn kalon ureuëng tueng seumayang rhah muka meunoe mah. Nah. Nah. Hana geutarek keunoe miyueb, nyoe meubinéh nyoe hana béh bulut. Jangankan nyang meucindot nyoe, nyoe tali tudung jambang nyoe hana béh bulut. Padahai ôk ka putéh. Nyan ôk ka putéh, nyan dum usia wudhu hana béreh. Kiban kheueh geuwoe meuhadab Allah? Peue atra nyang akan geupersembahkan di hadapan Allah? Nyoe kheueh nyoe mak meutuwah, teungku meutuwah. Nyoe dayah ka teubuka, balée ka teubuka, lakée idin, lakée watée bak abi, han hase ngon abi muda, langsong ngon droe geuh abi. Lakée idin, abi, kamoe beuna beuet majeulis. Nyoe kamoe peupah bab taharah, kamoe peupah syarat, kamoe peupah rukon seumayang. Dak bék ôk ibadah kamoe meuwoe bak Allah, ibadah nyan meufaedah. Meunyoe hana iéleumé mak, hana peue ibadah. Ibnu Ruslan neupeugah lam saboh syair beliau. Peue atra neupeugah lé Ibnu Ruslan, "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Tieb-tieb siman dimeuamai iéleumé jih tan, amai siman hana geutueng oleh Tuhan. Dimeuamai hana iéleumé, mardud la tuqbalu, han geutueng lé Allah. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, bak keuseumpatan kali nyoe lôn meungajak keupada hadirin sekalian, mak dan ayah, beuhadirlah bak majeulis iéleumé untuk tajak mita iéleumé sebagai alat untuk tabeuramal dang-dang tawoe meuhadab Allah. Kon teungku, kamoe na beuet, tapi asai lôn nak jak beuet sakét lôn sabe. Adak sakét neujak. Han ék lôn jak teungku, seutôb ngon ék preh lôn, ba lôn bak beuet. Hana ngon hai bi ék peugah bak aneuëk, "Kakak, abang, jak intat mak si aneuëk u dayah." "Oh neujak mak?" "Kujak beuet malam nyoe." "Mak, sakét, neubék neujak." "Hom neuk, bah kujak. Soe tuoh kadang teuk trok lôn ujong balée, Malik Mawat pih trok. Geupreh lôn ideh." Hana peue. Meuninggai teungoh tabeuet bak balée mak meutuwah, nyan meuninggai nyan syahid akhirat. Ureuëng nyang syahid akhirat, Allah peulihara. Salah satunya adalah manyét muadzin. Muadzin nyang kiban teungku lam kubu han brok manyét? Muadzin nyang kiban teungku lam kubu han geuazeueb? Geutuléh lam kitab, muadzin li wajhillah, ureuëng azan seumata-mata harab ridha Allah, kon muadzin lil amplop. Kon geuazan harab seudeukah. Kareuna na ureuëng nyoe lakée meuáh tapeugah. Suara cukup lagak. Watée takalon bak meulasah, bak meuseujid lam gampông droe hantom jiazan. Watée tajak u Lhok bak Islamic Center, watée tajak u Keurukoh di Bujang Salem uroe Jumat, watée tajak u Bireuen, watée tajak u Panton Labu. Gobnyan azan bak meuseujid rayeuk-rayeuk. Bak meuseujid gampông hantom geuazan. Watée tapareksa pakon, rupa jih hideh na amplop hinoe tan. Muadzin kareuna Allah, lam kubu han geuazeueb, lam kubu han brok manyét. Maka ho gata aduen lôn nyang muda-muda, aduen meutuwah, azan meurunoe. Nyoe peulom Ramadhan karab. Nyan aneuëk muda watée azan taraweh, keuneuk seumayang Isya, nyan tanyoe nyang muda azan. Peulom kadang na nyang woe-woe dari dayah adoe meutuwah, nyan beujeuet keu muadzin di gampông-gampông. Hebat muadzin. Nyang muda-muda walau hana jak u dayah, beujeuet keu muadzin. Teungku, kamoe ka lheueh meurunoe azan baroesa jih. Kée bak Teungku Imum han geubi azan, pakon? Geupeugah meunyoe kamoe azan putôh leumo gob. Gét su hana gét su, azan teutap meurunoe. Kareuna azan kon cuma geuyue bak seumbahyang, mak. Beumuphom? Azan kon bak seumayang cuma, wahai ayah meutuwah. Le that teumpat-teumpat nyang geusunatkan azan. Geutuléh lam kitab, sebagaimana sunat azan bak seumayang, juga na teumpat laén geusunatkan azan. Salah satunya sunat azan keutika na ureuëng musafir. Ureuëng gampông nyoe jak intat Linto Sigli, jak intat Dara Barô u Langsa, musafir, azan. Intat Linto na tom azan. Ah, meurumpok azan, Teungku, sibok meutimang batir anu. Musafir, azan. Watée na tutong rumoh, azan. Geutuléh lam kitab, geusunatkan azan watée keubakaran. Uroe nyoe seulama na HP lagak nyoe, ka hana soe azan lé. Meunan tutong keudée, tutong rumoh meulomba-lomba video. Aléh pat kitab nyang meutuléh disunatkan video manakala keubakaran? Na gampông nyoe kitab nyan? Hana, azan geuyue. Soe tuoh kadang babah tanyoe babah beureukat. Tateumeunak hantom, takheun keu gob hana. Keutika na tutong rumoh tajak ban ta-eu apui beudôh, taazan ju. Gohlom béh azan apui ka leuen lagée peuleueh lé peumadam. Nyan beuyakin aduen meutuwah pasti na ureuëng lakée nomor HP. Abang, padum nomor HP droeneuh, keupeue keuh? Kon kadang teuk na tutong rumoh gampông lôn kundang droeneuh azan. Bak tutong rumoh geuyue azan. Óh lheueh nyan lom geuyue azan watée na ureuëng sandrong. Inoe peue ikheun? Masyru', teumamang, emphop-phop, peunan nyoe. Ah, masyru', sama cit. Nyan geuyue azan. Óh lheueh nyan geupeugah lom sunat azan keutika lahé bayi. Nyoe nyang muda-muda azan beujeuet. Dua uroe teuk tameunikah, hamil ureuëng inong hingga meulahérkan. Kadang ureuëng inong tanyoe na ibeuet hinoe ataupun lé agam pun na beuet pat laén meusiat. Teuntée saja panggilannya abi umi lah. Meugohlom kawen na abi umi, peulom lheueh kawen. Ikheun lé peurumoh, "Abi, sinyak ka lahé." Peue teuma, "Abi azan." Nyan bék na reuncana pura-pura sakét pruet. "Sakét pruet kujak umeun keuhai ayah." Panggilan abi umi, azan ayah tuan, malée abi-abi laén. Meurunoe azan. Bak bayi lahé geuyue azan. Óh lheueh nyan lom sunat azan geupeugah bak ureuëng brok akai. Tena ureuëng meugui lam gampông, bék neupeubla, na azan. Tena ureuëng meuleuhe, hana payah peubla, na azan, insya Allah hai meuleuhe lé. Nyan, tapeubla, itumbok maté teuh. Keujadian di Bireuen mak, ilikot Kapolres na dayah saboh, panggilan pimpinan dayah Abia. Saboh uroe geuwoe Abia bak keudée, na ureuëng meuleuhe. Geupeudong moto, geutreun, geuhayeuek ridak, geuazan. Awak teungoh meuleuhe nyan saboh-saboh ijak. Meunyoe hana tawazan, tak peubla, kadang tumbok teuh. Maka bak ureuëng beungéh, bak ureuëng brok akai nyan adalah geuyue azan. Óh lheueh nyan lom geupeugah sunat azan keutika ada orang marah. Nyoe meulakée meuáh. Ayah ban beungoh geuteubiet gak mita raseuki, gak keureuja pat leh mungken. Kadang geuteubiet u keudée bayu gak muat seumén-seumén ataupun peue leh keureuja. Seuhingga keubeutulan uroe nyan ujeuen hana imuat. Biasa poh 10, poh 11 ka geupeuongkot ngon gulée péng muat bunoe. Keubeutulan uroe nyan ujeuen hana lah keureuja, geuwoe trok rumoh poh 10, poh 11. Ta-eu lé tanyoe mak i rumoh sapu hana geulhat bak honda. Tatanyong kosong that gob. Ai peue kosong? Meutakeureuja tan ujeuen, peue hana ta-eu ujeuen, kiban takeureuja, ngon peue tabloe eungkot, hana péng hana takeureuja. Geuseuôt mak i rumoh. Bacut ujeuen han leupah keureuja. Akalon lakoe simalam pucok u ék lala ujeuen. Iron cit bangai. Ka jameun ka kuteupeue lagée nyan. Reuncana hana kutem geupeukarat lé Teungku Imum. Ata ka leupah, ban tapeugah teuma. Seuhingga mak beungéh i rumoh meupép-pép, meupép-pép, dumpeue geukheun keu lakoe. Nyan bak watée nyan ayah meutuwah tanyoe sibagai suami seuleu mantong. Hana payah jak sut bajée, jak pôt-pôt droe bak keudée. Ho cit kujak Teungku, han ék kudeungoe lé, neutamong rumoh, neudong bak pintoe teungoh antara ruang tamu ngon dapu. Peue kupeulaku, na azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geukheun lé mak i rumoh, peue azan poh 11. Buet droeneuh. Nyang meunyoe mantong pép-pép abéh azan, neutamah azan meulhèe göt teuk. Bak ureuëng beungéh geuyue azan. Pakon? Beungéh seubab Iblih, Iblih akan iplueng bak watée ideungoe azan. Óh lheueh nyan lom, maka peureulée tameurunoe azan. Sunat azan lom geupeugah fi mahmum, bak ureuëng susah. Nyoe meunyoe na nyang susah lam kawan mak beuh, ha, singoh meurumpok ngon Teungku Imum, Teungku neudong siat. Oh neujak Teungku, jak u blang. Teungku keunoe lé siat. Hai peubuet keunoe, ieu lé gob dalam sagoe, keunoe lé teungku. Peue na dan tia susah aku nyoe. Man jok péng meu-20 bék hék gob. Bak ureuëng susah geuyue azan. Oleh nyan ayah bila na nyang susah, jak u masjid, jak u meulasah bak awai-awai. Beumeurumpok deungoe meunyoe suboh beumeurumpok deungoe azan, leuho, asa, maghrib, isya beumeurumpok deungoe azan. Pakon? Ngon seubab tadeungoe azan susah akan gadôh. Dan teukeudi mak lakée meuáh lam keulawan nyoe na nyang susah dan hana soe azan lom. Neusangka malam nyoe neujak keunoe neujak deungoe ceuramah lôn gadôh susah. Keubeutulan abéh dakwah sampai abéh bagi piala, bak neuduek nyan susah hana gadôh malah meutamah. Saran lôn nyang hana susah beudôh jiwoe u rumoh, nyang susah bék neuwoe u rumoh, neuwoe keudeh bak kuburan. Pakon teungku? Nyoe serius lôn peugah. Ziarah kubur mengingatkan tanyoe kepada maté. Ziarah kubur menghilangkan kesusahan. Gadôh susah tajak bak kubu mak. Gadôh susah teuh. Ulôn tajak bak kubu poh-poh 2 malam ku bagah gadôh susah teuh. Kan? Bak ureuëng susah, bak ureuëng susah geuyue azan. Maka aduen meutuwah, azan peureulée tameurunoe, muadzin hebat, lam kubu han geuadeueb lé Allah, lam kubu han brok manyét. Nyang keulhée, ureuëng nyang Allah jaga, Allah peulihara bak adeueb kubu adalah syahidun, ureuëng syahid. Nyang peurtama syahid donya akhirat meuninggai lam prang kafé, nyang keudua syahid akhirat. Toh syahid akhirat teungku nyoe le model, simak lôn peugah. Nyang peurtama teumasok syahid akhirat meuninggai kareuna karam lam laôt, lam krueng juga. Meuninggai kareuna karam hanyot lam krueng, syahid akhirat, Allah jaga bak adeueb kubu. Nyang keudua syahid akhirat meuninggai kareuna tutong lam rumoh atawa lam keudée, syahid akhirat, Allah jaga bak adeueb kubu. Nyang keulhée meuninggai kareuna zalém gob. Tawoe dari keudée Bayu trok bak simpang nyan iseutôb honda, icok honda, ipoh tanyoe maté, itiek lam lueng. Maté kareuna zalém gob, syahid akhirat, Allah jaga bak adeueb kubu. Teuh lom, teumasok syahid akhirat meuninggai kareuna mabeutun ipoh lé pruet. Kiban makna meuninggai ipoh lé pruet kon meugiduek ngon pruet raya gob. Makna ipoh lé pruet meuninggai seubab peunyakét lam pruet. Meuntah cirét, tumor, lambung, ngon seubab lambung meuninggai syahid akhirat. Teungku, kamoe meulasah balée rata-rata lambung sang malam nyoe meucok keusimpulan hana meuubat lé. Peue cit preh maté? Bék. Meunyoe na sakét lambung meuubat, bit han puléh ngon lambung nyan meuninggai, syahid akhirat, Allah jaga bak adeueb kubu. Teuh lom, le meunyoe tapeugah. Teumasok syahid akhirat lakée meuáh. Ureuëng inong meulahirkan, meuninggai saat meulahirkan, syahid akhirat geutuléh lam kitab tangkéh, sekalipun hamil yang ia melahirkan itu hamil yang disebabkan oleh zina. Nyoe lakée meuáh. Sidroe ureuëng inong meuzina, 2 buleuen hamil, keubeutulan teuingat jih, "Ya Allah, lôn memang ka salah. Lôn ka hamil, walaupun lagée nyan lôn salah sehingga hamil, nyoe aneuëk nyoe jih hana salah sapeue. Aneuëk nyoe lôn peuseulamat. Soe tuoh kadang ureuëng itu pun lôn hamil hana soe tem lé meunikah ngon lôn, adak pun hana soe meunikah, paling tidak lôn na ngon walaupun aneuëk nyoe cara na jih deungon cara hareuem. Lôn, ya Allah, lôn meujanji aneuëk nyoe lôn peuseulamat." Alhamdulillah, 3 buleuen, tumbôh 9 buleuen seulamat, meulahirkan teuh. Paih persalinan melahirkan, adakala normal, adakala operasi, teukeudi Allah ureuëng inong nyan meuninggai, nyan meuninggai nyan pun syahid akhirat, sekalipun hamilnya disebabkan oleh zina. Keucuali geupeugah nyang hana syahid akhirat, meuninggai karena menggugurkan kehamilan. Sidroe ureuëng inong hamil, ipeugugor kehamilan nyan. Nyan bila meuninggai watée ipeugugor kehamilan, kon syahid akhirat. Peue cit teungku cahe. Contoh, nyoe lakée meuáh. Sidroe aneuk dara iwoe kuliah. Pat lheueh iwoe geu-eu lé mak i rumoh. Lagée-lagée seu-i mangén badan deh. Geutanyong lé mak, "Kakak, pakon meunan?" "Ah, sakét lôn, Mak." "Peue sakét?" "Oh, manapah badan lôn." "Ah, cicok minyeuk kayée putéh, Mak, urot, kadang mangén. Cicrup inoe ikeue, Mak." "Anjeut lôn crup, Mak, sakét blaih noe." Ah, ci balek. Geuboh lah minyeuk kayée putéh geuurot. Tiba-tiba teungoh geuurot, geuntot, itibit, angén geureuôb, bui beudôh. Tiba-tiba bak geuteugon, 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 meurumpok kreueh. Nyoe peue? Hom, mak. Hai peue hom nyoe peue? Aneuk batée ka ôt nyoe. Hom, mak. Hai pakon nyoe, pakon? Hamil lôn, mak. Hai? Sapa hamil keuh? Hana, mak. Hai mi hana pakon hamil? Hana, mak. Uroe nyan lôn woe kuliah rhot laptop. Ma rhot laptop pakon hamil keuh? Ipeugah lé ngon nyang ba Honda, yue peugöt keudeh u Bireuen, i Kuta Blang, bak Ulée Tutu hinan bak Bang Jal. Pakon keudeh man? Gobnyan ipeugah na ubeng bungong sajan keuh. Hai. Nyan hamil keuh nyan hana lakoe keuh. Lahé cucoe lôn singoh hana meulintée, ilôn han kutuek. Bék ka seumalée-seumalée lôn, lôn ureuëng terpandang lam masyarakat. Peugugur. Beudah ipeugugur teuk. Ibloe Sprite, ibloe bak pateun, iblender, ijép. Paih dalam ipeugugur nyan meuninggai, bukan syahid akhirat. Tapi meunyoe meuninggai saat melahirkan, sekalipun sebab hamil, zina adalah tetap meuninggai nyan syahid akhirat. Dan nyang keuterakhir, meunyoe tapeugah le, itulah nyang tujuan lôn peugah bunoe mak, ureuëng meuninggai saat mita iéleumé, nyan meuninggai nyan adalah syahid akhirat. Maka beudôh mak meutuwah, nyoe dayah ka teubuka, beudôh untuk jak yak mita iéleumé keunoe bak dayah. Nyang keudua, bék cuma tabeuet droe, teutapi aneuëk juga jok bak beuet mak. Nyoe soe po aneuëk dum? Soe po aneuëk dum? Aneuëk tanyoe ramé that teungku, ramé mai. Kon sidroe teuh. Nyoe aneuëk ijak bak beuet lagée neupeugah lé Abi bunoe. Ijak mita iéleumé aneuëk nyoe. Aneuëk watée trok bak dayah, trok bak balée mak, nyoe dalam dimita iéleumé punya syarat, punya ketentuan baru hase iéleumé. Maka neupeugah lé Saidina Ali, "La tanalu ilma illa bisittah." Han meurumpok iéleumé watée tabeuet meunyoe hana bak geutanyoe nam peukara. Nyang peurtama, zakain, beucarông, barô meurumpok iéleumé. Aneuëk miet na peuet macam mak. Peurtama, carông dan jumôt. Toh awaknyan nyoe peureuté nyang cok juara nyoe awak carông dan jumôt. Nyang keudua, model aneuëk miet carông, tapi beu-o. Nyan carông nyan akan gadôh ngon seubab beu-o. Nyang keulhée, model aneuëk miet bangai, tapi jumôt. Nyan bangai nyan pun akan gadôh kareuna jumôt jih. Nyang keupeuet, model ureuëng, model aneuëk miet, lheueh bangai, beu-o lom. Nyan meunyoe beusapat bak aneuëk tanyoe bangai ngon beu-o, ngon corona baroesa parah jih. I corona puléh ngon taopname, tavaksin. Aneuëk miet meunyoe bangai, aneuëk miet meunyoe beu-o, han tatuoh peuubat. Maka modal dalam ibeuet barô bagaih meurumpok iéleumé, bak aneuëk nyoe beuna zakain, beucarông. Tapi carông nyoe mak meutuwah jih akan gadôh apabila tanyoe seuring that troe. Maka droeneuh mungken na neujok aneuëk bak dayah rayeuk mondok. Nyoe harat saran lôn mak, aneuëk bak dayah nyan kiriman bék le that. Aneuëk miet meunyoe iduek i dayah troe bangai jih. Imam Syafi'i neupeugah, "Ma syaba'tu mundzu 16 sanah." Lôn mulai umu 16 thon hantom troe, geupeugah lé Imam Syafi'i. Imam Syafi'i umu 16 thon watée sampoe meuninggai geuh hana troe-troe geuh lé. Pakon? Kareuna troe nyan geupeugah akan membuat berat badan. Tanyoe meunyoe troe meuasoe teuh. Nyang keudua, meunyoe tanyoe troe kreueh até. Kreueh até ureuëng troe. Seuhingga watée beungoh tadeungoe pengumuman di meulasah, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nyan beurita innalillah, beurita ureuëng meuninggai. Watée tadeungoe tanyoe tatanyong bak ngon teuh, "Nyan peue teuma lé, teuroyong ah?" Beurita ureuëng maté lagée beurita teuroyong tadeungoe. Pakon? Até batat. Pakon batat até? Troe hana pri. Hanjeuet deuk, padahai deuk nyan leubeh gét keutimbang troe. Nyang keulhée geupeugah lé Imam Syafi'i, pakon han geubi troe dan pakon gobnyan hana troe mulai umu 16 thon? Kareuna meunyoe ureuëng troe nyoe adalah, yaitu bagaih teungeut. Kamoe dayah jameun mak meunyoe pajoh bu seupôt nyan poh 6 patah pingan. Lheueh meugreb madé lheueh. Teuta-ék beuet duek kitab lam leumong, meutikui meunoe. Geupike teungku khusyuk tasimak kitab, rupa jih ka trok u Arab teuh. Teungeut tanyoe meunyoe troe. Keumudian nyang keupeuet, meunyoe tanyoe troe beu-o ibadat. Tanyoe troe beu-o ibadat, han patéh lam Ramadhan teuh neukalon. Nyan malam 1, malam 2, malam 3 han lôt meulasah nyoe. Aci kalon malam 10 watèe. Malam 27 baru ramé lom, pakon jak preh zakeuet fitrah. Meunyoe hana ijak 27, 28, 29, hana geudata, hana geubi zakeuet fitrah. Droe, han ék tajak. Buka puasa keunong kurma ngon ie boh timon. U muda saboh gayong. Peulom, éh bandong. Peulom, dugoe. Peulom, boh rorom, pruet jeuet pingkong gutèe. Droe beu-o ibadat. Neukalon, beu-o taibadat. Óh lheueh nyan peungaroh lom tanyoe ngon imum. Wab droe juga. Tanyong bangon soe imum malam nyoe, kukalon meutipék bak pintéh meulasah si pulan. Euma sang droe ku malam nyoe kujak u Bayu mantong keudeh. Hai peubuet nu Bayu empat meulasah hana mureueng pih keunoe tajak. Han ék ku. Pakon han ék, na ka eu puasa ngon likot, nyoe jih dai imum. Poh 8.30 mulai, 11.30 siap. Itanyoe sijeuem iteungoh mak, sijeuem iteungoh meuri treb bak ibadat. Aci neukalon di Arab. Nyoe gurèe geutanyoe dua uroe teuk geubeurangkat umrah, nyan di Madinah, di Meukah. Padahai kon 20 iseumayang, cuma lapan, cuma 10. Tapi trok 2 jeuem, trok 3 jeuem. Malah daerah Jawa mak, na seumayang traweh nyang hampir 8 jeuem, poh 4 suboh lé. Nyan meunyoe tapuwoe meulasah balèe, sidroe Teungku Imum tinggai. Beu-o tanyoe bak ibadat, peue seubab? Droe. Droe meumasalah. Maka Imam Syafi'i mulai umu 16 thon hana troe-troe lé gobnyan. Kemudian nyang keulimong geupeugah, efek di balek troe, gadôh fatanah, gadôh keucerdasan. Maka aneuk tanyoe mak meunyoe peureulèe carông, bah beujra bahagian makanan, bèk that neupeutroe. Nyoe lé pajoh bu coro ka ipeugah mak, bakso bakar. Abéh bakso bakar, ka lontong sayur. At-at makanan sampai malam na pui pasoe lam babah. Iduek i dayah 3 thon, i gob taiwoe i dayah pijut, i jih tumbon. Teutajok pijut, taiwoe tumbon. Rupa jih makanan ipasoe kon ileumèe. Meunyoe troe, tanyoe bangai. Maka mak meutuwah peureulèe aneuk beucarông adalah, yaitu bèk seuring that troe, karena carông nyan modal untuk meurumpok ileumèe. Itu yang pertama. Hana deungoe lé. Yang kedua, syarat untuk meurumpok ileumèe neupeugah lé Saidina Ali, tanyoe watèe tabeuet beuhirsin, loba galak bulo keu ileumèe. Sehingga bulo keu ileumèe deungon bahasa jih sunggoh dalam tabeuet. Nyoe aneuk nyoe mak, meunyoe bak aneuk miet hana sunggoh. Aneuk nyoe peureuseh baneng, nan turi baneng, kukura. Ijih barô ipeuteubiet ulèe beutatot bak iku. Nyoe keu nyoe aneuk miet nyoe. Nyoe aneuk nyoe ijih han jumôt ijak beuet meunyoe hana tadroh i rumoh. Maka bèk seuring that na phai bahasa ka kajak ka keuh ka hana ka keutan budok neuh. Ijih aneuk nyoe beusunggoh bak tanyoe tajak u beuet. Pakon meunyoe bak sikula tatem intat beungoh tak tueng cok uroe. Pakon meunyoe bak beuet ka ijak ka keuh ijak ka hana ka keuh hana. Maka lagèe haba neupeugah lé Abi bunoe. Jok aneuk bak beuet beulagèe jok aneuk bak sikula. Artinya, sunggoh aneuk bak sikula, bak beuet pun beuleubeh sunggoh, baru aneuk berhasil. Meuhan hana peuharab mak. Keuna bahasa geukheun, bèk taharab kuah leumak meunyoe u hana beukah. Hirsin, beusunggoh. Bak aneuk nyoe mungken u beuet sunggoh, bak tanyoe mak, bak tanyoe ayah pun harus sunggoh. Sehingga Rasulullah neupeugah lam hadis, "Man talaba syai'an jadda wajada." Soe mantong mita sesuatu secara sunggoh, pasti meurumpok. Tatem sunggoh, meuteumé. Hana sunggoh, han meuteumé. Hingga hadis nyoe mak, na pernah neupeugah lé sidroe gurèe bak sidroe murid. Rupanya lé murid nyan reuncana ineuk meukawen ngon aneuk raja. Paih ideungoe hadis gurèe nyan, ibeurangkat ju bak istana raja. Trok keudeh bak istana raja, itok-tok pintoe. "Assalamualaikum, Tuanku Raja." "Waalaikumsalam. Peue tujuan tajak keunoe?" geutanyong lé raja. "Lôn lakèe aneuk droeneuh beujeuet keu dara barô lôn." "Aneuk lôn hana kupeukawen ngon kah." Ibeudôh iwoe. Singoh ijak lom. "Assalamualaikum, Tuanku Raja." "Waalaikumsalam. Peue lom?" "Lagèe barô." "Peue teuma?" "Aneuk droeneuh beuneupeukawen ngon lôn." "Aneuk lôn han kupeukawen ngon kah." Ibeudôh iwoe. Singoh ijak lom. Itanyoe tateujeuet jak meunyoe dua goe geutulak. Aha. Tapi lé aneuk muda nyan teutab ijak. Pakon? Lam ulèe jih ka meutipék hadis, "Man talaba syai'an jadda wajada." Soe mantong mita sesuatu secara sunggoh, pasti meurumpok. Ijak lom uroe keulhèe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Peue lom jumoh-jumoh sot geutanyong lé raja? Lagée barô. Peutrang, "Aneuëk droeneuh beuneubi kawen ngon lôn." "Hai, dua uroe ka lheueh kupeugah kon aneuëk lôn han kupeukawen ngon kah?" "Ahom." "Kon jih sinyak droeneuh, dara barô lôn." Dudoe han ék geupike lé raja. "Jeuet, aneuëk lôn kupeukawen ngon kah. Tapi syarat beuh." "Peue syarat?" "Jeulamé aneuëk dara lôn kupeukawen ngon kah, jeulamé jih mutiara lhée neuk bé-bé boh manoe." Kon lagée han geutem. Lagée tanyoe cit, teutrok teungku rumoh, "Mi, ayah, neubi si kakak lôn meunikah ngon lôn." "Jeuet teungku." "Padum jeulamé?" "100 manyam." I teungku bak geudong rhot ija krong. Nyoe terus terang lôn peugah mak, ureuëng woe bak dayah hana péng. Meunyoe ban-ban tawoe dayah hana péng. Kamoe woe dayah hana nyang mupéng. Di sampéng pijuet péng hana, mata pih lhok. Ka hana nyang sehat-sehat, pajan sehat, teutrok gampông. Meunyoe langsong dari tawoe dayah tameunikah, péng hana, terus terang lôn peugah. Nyoe contoh lôn peugah. Lôn sendiri mak, ketika lôn beuet i Blang Blah deh jameun. Lôn sigeuk, yaitu saboh bilék ngon Ku Munawar, ngon Abi. Saboh bilék kamoe, walaupun glah agak beda bacut. Lôn glah 7 di Blang Blah deh, peraturan dayah jeuet ba Honda, ilôn hana Honda. Keubeutulan na Honda ayah i rumoh saboh kucing garong. Ayah glah 7 pun neuwoe bak Allah, Honda nyan seucara huköm harta pusaka. Artinya meunyoe geulakée weuek lé abang lé kakak wajéb weuek. Tapi ureuëng nyan gét akai geuh, geupeuidhin lôn pakék. Ngon Honda nyan lôn jak-jak u dayah, lôn seumeubeuet, kadang-kadang sipat-pat sapat, kadang-kadang na khutubah Jumat ngon Honda kucing garong ayah bloe. 2018, alhamdulillah, lôn meunikah buleuen 2. Mantong ngon Honda ayah, gohlom na Honda droe. 2 thon sibuleuen lheueh lôn meunikah. Buleuen 3 2020, alhamdulillah, Allah neubi raseuki keu lôn kon Honda ék lôn bloe, tapi moto. Artinya apa? Tawoe dari dayah memang hana péng. Pajan péng nyan geujok lé Allah? Ar-rizqu yazdadu bin nikah. Raseuki meutamah ngon seubab tameunikah. Lheueh tameunikah, Allah neubi raseuki. Iltimasu rizqa bin nikah. Carilah rezeki itu dengan menikah. Abi geutanyoe, Ku Munawar, pajan mupéng, ka lheueh kawen geuh. Sigohlom kawen pane, keudeh bak lôn keudeh u Juli, bapok-bapok, bapok-bapok ngon Honda nyan. Hana péng. Uroe nyoe barô mupéng. Ar-rizqu yazdadu bin nikah. Raseuki nyoe meutamah ngon meunikah. Maka ho gata adoe lôn nyang dara-dara. Meunyoe uroe nyoe na ureuëng jak lakée gata untuk pakat meukawen, bék tapeumeuhai-meuhai jeulamé. Meuhan teulah keuteungoh. Meunyoe tapeumeuhai jeulamé, han meurumpok kawen ngon gobnyan, kareuna gobnyan hana péng kareuna geuwoe dayah mungken, singoh lheueh tameukawen ngon ureuëng laén, takalon gobnyan sukses, meunyeusal teuh. Lôn jameun watée lôn meunikah hana péng, meusapeue lôn tan. 2 thon sibuleuen, ék lôn bloe moto, alhamdulillah. Teuma tateukeudi jameun na aneuëk dara watée talakée hana péng, hana Honda, hai tem uroe nyoe ka teulah kalon teungku ék moto. Bak beukeumah hai keudeh. Nya. Khairun nisa neupeugah, seuneugét-neugét ureuëng inong, ahsanahunna wujuha, warsakhahunna mahura. Ureuëng inong paleng gét adalah ureuëng inong tari dan jeulamé murah. Nyan paleng gét ureuëng inong. Uroe nyoe han tateumé. Adék padum jeulamé geupeugah lé mak 40. Putra 40 ribée, kon bang 40 manyam. Meunyoe buet calon tu barô ék u, ban saboh Aceh kontrak u han meurumpok jeulamé di nan. Padum jeulamé dék, geupeugah mak 2 manyam, murah that goe. Tari kon, takalon kulét sigeutue saho ngon tong son nyoe. Mim barkatil mar'ah, tanda ureuëng inong beureukat geupeugah. Pertama, sir'atu tajwid, ureuëng inong nyan bagah kawen. Nyang keudua, sir'atu rahimah, lheueh kawen bagah hamil. Nyang keutiga, wa sirru mahurah, watée meukawen murah jeulamé, super beureukat ureuëng inong nyan. Maka ho droeneuh mak, ho droeneuh ayah, peukawen aneuëk bék meuhai-meuhai that jeulamé. Peulom kadang nyang lakée jak meukawen nyan gurée seumeubeuet inoe bak balée. Aneuëk droeneuh beuet inoe bak balée nyoe, na gurée geuék lokal aneuëk tanyoe geuseumeubeuet, meukeunong watée geukalon, gak lakée. Na iéleumé teungku nyan? Na, ka jeuet teurimong sekalipun péng hana, insya Allah lheueh meunikah singoh na péng. Peulom taduek i dayah cit tan péng. Haba pakon tapeugah hana péng teungku, buet i dayah hana mita péng. Raseuki ureuëng dayah bak ureuëng maté. Seumayang manyét 10 ribée, pri beuet dua boh watée. Tulak fidyah, nyan pih hana geuba murit, geujak gurée. Thamadiyah tamat, hana roh murit, gurée. Beuet bak kubu, awak gurée, ikamoe murit, hana roh, hana péng. Péng ureuëng dayah tok bak ureuëng maté. Maka teuingat lôn peureunah geukheun lé Abi Aruhul Mudi, bak watée ureuëng dayah hana lé péng, Allah akan geupeumaté ureuëng di sampéng dayah. Nyoe beuleuheun. Ka mak meutuwah, bék peumeuhai-peumeuhai jeulamé. Woe bak that bunoe. Sehingga aneuëk muda bunoe, teupanyang bak raja geupeugah jeuet, "Lôn peukawen aneuëk lôn keu gata, jeulamé jih adalah mutiara lhée neuk bebe boh manok." Lé aneuëk muda nyan hana matrét jih. Itajô bak raja itanyong, "Tuanku raja, pat tacok mutiara nyan?" Geuseuôt raja, "Mutiara i laôt." Ibeudôh ijak aju laôt. Trok bak binéh laôt, ieu hana goe mutiara nyang na abée. Sang lam ie. Tanom buhu maté keumah teuh. Akhé iseuet teuh i laôt. Brum, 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 brum iseuet ngon jaroe. Hék ngon jaroe iseuet ngon aki, hék ngon aki iseuet ngon jaroe, meubinggu-binggu, meubuleuen-buleuen, deuk grah hana ipeurumeuen. Nyang kiban cara mutiara beumeurumpok. Bak watée nyan geupeugah lé Allah bak malaikat, "Wahai malaikat lôn, aci treun bak laôt nyan siat. Peugah bak eungkôt lam laôt, bak binéh na aneuëk muda teungoh sut i laôt, yue jok hak aneuëk muda nyan, meunyoe hana ijok, tho i laôt keumah eungkôt bandum." Beudôh malaikat geujak bak laôt nyan peugah pengumuman. Pengumuman kepada seluruh jamaah eungkôt, bak binéh laôt na sidroe aneuëk muda teungoh sut i laôt, jok hak aneuëk muda nyan, meuhan tho i laôt maté keu awak kah mandum. Ibeudôh eungkôt itanyong, "Wahai peumuda, peue teuma peureulée droeneuh sehingga neusut i laôt? Peugah bah kamoe jok." "Peureulée lôn mutiara lhée neuk bebe boh manok siap." Icok lah lé eungkôt mutiara bacut sapo ijok. Ikot lé peumuda nyan geutuléh lam kitab bak geuceurita-ceurita nyan adalah si gantang. Bahasa droeneuh meunasah balée si gantang dit na mak? Dua aré. Mangko rab sikhan keureutah itam nyan. Ipasoe ju lam keureutah nyan, iseuôn ju keudeh istana raja. Trok keudeh thok-thok pintoe lom. "Assalamualaikum, Tuanku Raja." "Waalaikumsalam." "Peue lom?" "Hana tabuleuen meurasa." "Peue teuma?" "Neupeugah aneuëk neupeukawen ngon lôn, jeulamé mutiara lhée neuk bebe boh manok, teuma hék lôn mita hana meurumpok, nyang na dua aré empat." Akhirnya aneuëk nyan geupeunikah ngon peumuda tersebut. Lalu icok dara barô iwoe u gampông ipeugah bak gurée, "Hai gurée meutuwah, beutôi that hadis droeneuh peugah jameun, 'Man talaba syai'an jadda wajada,' soe mantong mita sesuatu seucara sunggoh, pasti meurumpok, lôn ka kurumpok aneuëk raja jeuet keu dara barô." Bak adat, buet aneuëk muda peubuet nyan seucara adat mustahil teujadi, tapi kareuna sunggoh Allah Maha Bisa untuk memberi. Pulom aneuëk tanyoe beumalem bak ibeuet leubeh mudah lom. Bak adat hana mustahil, meunyoe tatem sunggoh tanyoe mak, tanyoe ayah, insya Allah aneuëk nyoe akan malem. Maka syarat keudua, barô meurumpok iéleumé, hirsin, beugalak, beubulô, beusunggoh bak mita iéleumé. Nyang keulhée, nyoe hana le lé. Nyang keulhée adalah istibar, yakin dan saba. Dit na teungku tingkat yakin dalam tabeuet barô meurumpok iéleumé, én yakin tupée mantong. Itupée tieb uroe jak bak boh u mak. Igoe tupée dua neuk rot keu bebe urang puréh. Boh u tapéh cukôp kreueh, imiyueb tapéh na bruk, kreueh bruk nyan. Tapi tupée ngon igoe halôh nyan tapéh ruhueng, bruk pun ruhueng. Pakon? Sabar dan yakinnya, serta tupée na harapan, i u maméh beumeurumpok jieb, asoe u leumak beumeurumpok pajoh. Han ruhueng siuroe, dua ijak, han ruhueng siuroe, sibinggu ijak, han ruhueng sibinggu, sibuleuen ijak, ngon igoe halôh nyan tapéh ruhueng, bruk ruhueng. Tanyoe dalam tabeuet, dalam tadidik aneuëk, nak malem, nak saleh aneuëk, beusaba dan beuyakin. Keumudian nyang keupeuet, syarat barô malem aneuëk dan barô aneuëk tanyoe mudah meurumpok iéleumé bak ibeuet adalah beuna bulghah, beulanja. Ka. Nyang keupeuet, modal untuk meurumpok iéleumé bulghah. Apa itu bulghah? Beulanja péng. Keupeue péng teungku? Deungoe lôn ateueh. Peurtama, péng nyan tabloe buku, tabloe kitab, tabloe alat-alat tuléh bak beuet. Aneuëk miet tanyoe, aneuëk tanyoe ibeuet kitab Jawoe, ibeuet kitab Arab, na iéleumé nyang hana bak kitab geupeugah lé gurée jeuet ituléh, ngon peue ibloe buku, ngon péng. Nyoe bék aneuëk ijak bak beuet, buku hana ibloe, tapi ôn buku sabe ipuwoe. Pane teungku ôn buku ata bak ngon ni, cukéh ngon, ka lheueh ôn teungoh siat. Tiep uroe ôn teungoh buku gob. Igob buku AA kôb teubai, abéh beuet 2 thon, lhée ôn tinggai, ôn teungoh keu aneuëk tanyoe sabe-sabe. Jok péng bloe. Kemudian nyang keudua, keupeue péng lom. Aneuëk bak jak beuet teuseutèl mak. Ngon peue taseutèl? Ngon péng. Nyoe lagée nyoe tari namanya. Nyoe tari mak. Pakaian béreh, bajée béreh, jilbab béreh, rok luweue béreh. Ijak beuet nyoe meunoe sabe, peue malam nyoe tok. Meunoe sabe, alhamdulillah. Aneuëk watée beuet jaga pakaian. Bék ngon bajée keumeukub ngon nyan ijak beuet. Peugah that aneuëk han carông, pane carông bék bajée. I gurée han geuduek i likot aneuëk tanyoe, sampéng aneuëk tanyoe. Peugah lom bak ngon i dayah nyan tatuoh dan. That treb ka ibeuet han carông aneuëk. Pane carông bék hana meuoh saoh. I teungku hantom geuduek i sampéng jih, kitab keu jih hantom geukheun. Aneuëk jaga beurapi. Bajée putéh, rhah 2 uroe, 3 uroe sigoe. Bila peureulée bloe dua boh, gantoe-gantoe 2 uroe sigoe pakék. Bék limong krek bismillah bak takue barô neurhah. Peci jaga beukah bloe laén, meuhan minder ngon lam kawan. Ngon péng. Óh lheueh nyan lom péng nyan keupeue? Adalah neuseutèl aneuëk mak. Aneuëk agam bak ulée neuboh minyeuk ôk. Óh lheueh nyan na budak neucilét bak ôk sapat. Aneuëk miet jih bék na boh budak lagée tanyoe rayeuk. Hana lagak aneuëk miet boh budak aneuëk lagée tanyoe rayeuk. Aneuëk miet lagak boh budak meucilét bak ôk sapat. Nyan tari droe meunan aneuëk miet. Óh lheueh nyan aneuëk miet watée jak bak beuet meunyoe na hand body, hand body droeneuh neuboh bak ôk. Na minyeuk-minyeuk wangi nyang 15 ribée nyan neusilit bak luweue, bak bacung bacut nyan neusilit. Bak geutik. Pakon Teungku? Nak wangi, watée wangi pikeran iputa. Meunyoe aneuëk tanyoe khét bée pikeran han jalan, i teungku 4 goe ka geusurah ijih mantong. Ha? Ha? I teungku rak geukheun wallahu a'lam ijih mantong. Ha? Han jalan pikeran. Maka peuwangi. Óh lheueh nyan bék model meunoe mak. Alah Teungku, han ék tapike minyeuk wangi hand body nyan sigoe kubloe. Putra sigoe, minyeuk amla ju saboh. Bak ulée, amla bak takue, amla bak jaroe, amla bak gaki, amla. Teudong yue lampu meukilat-kilat lagée bacé ban leutalung lam mon. Tanyong lé ngon, kah peugah amla geuboh lé mak keuh. Peugah mak lôn bék idong ringét. Ya, memang murah, tetapi bék meulagée nyan. Aneuëk miet lam kawan meunyoe hana tahira, minder. Watée minder, han carông aneuëk. Dalam pendidikan jaga mak. Nyang kemudian, keupeue lom beulanja. Lôn sambong ata abi bunoe beuh. Beulanja peureulée keu péng buleuen. Tapi alhamdulillah, hana geulakée péng buleuen, nah. Nyoe lôn han kutem. Péng buleuen neujok. Péng buleuen kon keu yum iéleumé. Meunyoe kamoe seumeubeuet meulakée bayeue iéleumé, hai neubayeue mak. Ana abdun liman allamani harfan, neupeugah lé Saidina Ali. Lôn lamiet bagi ureuëng nyang peureunah ipeurunoe lôn saboh huruf. Aneuëk tanyoe sijeuem teungoh ibeuet padum boh huruf? Meuploh huruf geupeurunoe. Saboh huruf geupeurunoe lé gurée, tanyoe lamiet bak gurée. Andaikan geupeubloe sah, andaikan geupeugala geupeusewa sah. Péng buleuen 10 ribée, 15 ribée nyan kon keu yum iéleumé, tapi neuhargai kamoe gurée mak. Sebagai ucapan teurimong geunaséh. Kamoe nyoe soe nan turi? Kamoe nyoe ureuëng ploh ranté nuraka bak takue droeneuh mak dan ayah. Tanggong jaweueb bi iéleumé keu aneuëk mak dan ayah kon kamoe gurée. Tapi kamoe uroe nyoe gét akai meutem cocok uroe. Óh lheueh nyan aneuëk miet watée tameubeuet cukôp hék teuma. Idroeneuh saboh ni rumoh aneuëk neuh saboh agam hai neupike. I kamoe saboh balée padum. 15, 20. Nyoe bubena bru ulée bodrek nyoe ureuëng nyoe kheun. Teungoh taseumeubeuet itanyong teungku, ijih sakét iek payah toh, WC bali tapeugét. Mantai tanyong pat tatoh. Teungku, teungku jih iglung long. Kadang-kadang trok itanyong teungku keupiah droen padum saboh. Nyan aneuëk miet. Pulom beuet cak uroe mangat thot. Ilong i balée rumoh lagée nyoe cit mak. Na aneuëk miet lagée nyoe cit, na balée padum boh. Beuet cak uroe poh 2, poh 1 trok. Saboh uroe peureunah geutanyong lé bunda i rumoh, "Peukawai that kajak neuh?" Beuet poh 2 pakon poh 1 kajak? Geupeugah lé mak, geuyue jak aju awai. Pakon? Meunyoe i rumoh gadôh peukaru adék. Ijak u balée peukaru tanyoe jeuet. Péng buleuen 10 ribée gata cok bak pucôk trieng leumie. Maté han geujok. Kon keu yum iéleumé, neuhargai gurée. Lam Taklim geutuléh, meunyoe peureulée aneuëk beumalem, ureuëng peubeuet aneuëk hireue. Meunyoe peureulée aneuëk beusaléh, ureuëng peubeuet aneuëk sateue. Jok péng keu ureuëng peubeuet aneuëk teuh. Walid Nu Samalanga nan turi mak. Walid Nu. Ulama geutanyoe, gurée geutanyoe. Peue teuma geupeugah lé beliau. Lôn uroe nyoe jeuet keu seumeubeuet kon kareuna ayah ku malem. Lôn uroe nyoe jeuet keu seumeubeuet kareuna ayah ku ureuëng hireue ureuëng beuet. Meunyoe tatem hireue ureuëng beuet, tatem hireue ureuëng seumeubeuet, ka han malem aneuëk, insya Allah malem cucoe. Saboh peungalaman lôn peugah mak. Di Matang Bireuen, Matang Geulumpang Dua na sidroe ureuëng. Meunyoe takalon seupintas peunampilan gobnyan reman, geusôk aneuëk euncin bak jaroe bibir raya, keunong luweue nyang meugaréh-garéh lagée agak-agak beukah, tapi kon beukah, bajée kaos, aneuëk geudua boh, inong saboh, agam saboh. Sai meurumpok ngon lôn, bu hana payah lôn bayeue, sabe geubayeue lé gobnyan. Kadang-kadang kamoe woe khutubah Jumat meuduek hinan na gobnyan bandum geubayeue. Akhlak beliau cukup luar biasa. Geuceurita bak lôn, "Ku Fadil, lôn na sinyak dua, bandua di Samalanga bak Abu Mudi. Nyang si abang watée nyan ka glah 8, jinoe sang ka glah 11." Geupeugah bak lôn, lôn tieb Ramadhan watée pre beuet awaknyan. Sabe lôn tanyong bak si abang, "Neuk, padum droe gurée lokal gata, neuk?" "Limong, suboh, duha, leuhô, meugreb, malam." Geubloe ija krông limong ôn, geucok amplop limong boh, geuboh péng lam amplop, geuyue jok keu gurée-gurée aneuëk. Ngon seubab geusateue-sateue gurée aneuëk, uroe nyoe aneuëk beliau ka jeuet keu gurée. Seukilas pandangan beliau seakan-akan lagée preman, tapi até luar biasa lagée aulia, ngon seubab geutem sateue gurée aneuëk, Allah bri malem aneuëk geuh. Meunyoe glah 11 mak aneuëk teuh duek dayah, nyan ka lheueh tanyoe. Jangankan glah 11, glah 7 aneuëk lam dayah, nyan ka lheueh dan ka raseuki geutanyoe mak meutuwah. Makanya coba bulghah beulanja sebagai modal berhasil iéleumé, aneuëk tanyoe nak malem, nak meurumpok iéleumé, péng buleuen nyang geulakée lé gurée tajok. Jok mak meutuwah. Kemudian nyang keulimong, modal geutanyoe dalam tabeuet nak meurumpok iéleumé adalah tulud zaman treb masa. Kemudian nyang keunam adalah irsyadul ustad, peutunyok gurée. Kalon keunoe mak lôn peugah, lôn peuturi gurée na neuturi. Gurée na peuet droe. Gurée na peuet droe. Nyang peurtama nyang geukheun gurée teumpat tabeuet geutanyoe. Contoh, teukeudi droeneuh mak neubeuet bak lôn, lôn nyoe gurée droeneuh. Nyang keudua nyang geukheun gurée teumpat geubeuet gurée, lôn, lôn beuet bak Abu Tu di blang blah dih. Droeneuh hana neubeuet bak Abu Tu, tapi keu Abu Tu nyan gurée neuh, kareuna nyan gurée daripada gurée geutanyoe. Nyang keulhée nyang geupeunan gurée, aneuëk gurée. Aneuëk gurée, gurée teuh. Nyoe abi geutanyoe na sinyak geuyue beuet. Tateukeudi abi roh geupoh tanyoe nyoe. Taancam, nyoe hana kubalah bak abi, meunyoe kurumpok si ubeuet nyan teuk kupeumirah ôn punyueng nyan. Aneuëk gurée, gurée. Lam kitab Ta'lim geuceurita, sidroe ulama geudong ateueh balée, tanyong lé ngon, "Abu, pakon neudong?" Geujaweueb, "Di miyueb na gurée." Ban geujingeuk, aneuëk gurée teungoh meu'en abée, rupanya aneuëk gurée adalah gurée. Nyang keupeuet, nyang keupeuet nyoe beutingat that. Nyang geupeunan gurée adalah gurée aneuëk. Abi geutanyoe hinoe geuseumeubeuet aneuëk tanyoe nyoe. Idroeneuh hana neubeuet bak abi, tapi aneuëk bak abi neujok, keu abi gurée neuh. Bék watée aneuëk ipuwoe laporan, "Mak, ayah, lôn geupoh lé teungku. Lôn geupoh lé abi," na ancam, bék. Na pasoe abi lam peunjara, bék, teumeureuka neuh, pakon nyan gurée neuh mak. Sekalipun droeneuh hana neubeuet bak abi, aneuëk abi peubeuet gurée neuh. Uroe nyoe bacut geupoh aneuëk lé gurée tapeugét masalah. Meunyoe gurée aneuëk talapor hingga tamong lam peunjara mak meutuwah, nyoe kheueh seubab aneuëk tanyoe han beureukat iéleumé. Nyoe keubeutulan aneuëk neujok bak beuet. Geupoh neupeugét masalah. Tapi seandainya aneuëk singoh na nyang rayeuk hana neujok lé bak beuet. Tamat SMA ho neuba u Lhok. Tamat SMA ho neuba u Banda Aceh. Tamat SMA ho neuba u Medan. Ho neupeutamong bak pulisi atawa bak teuntra. Na tom neukalon bak YouTube kiban teuntra watée ipeulatih lé komandan. Ikheun lé komandan, "Siap, gerak!" Aneuëk barô meunoe dong. Gak iglung di teuntra bak dada meuadée keudeh lam lôn. Na tom peureunah tabeudôh, talapor bak pulisi, ka drob teuntra nyan siat iglung aneuëk lôn. Nyan meunyoe bit talapor, tanyoe phon iglung lam peunjara teuh. Malah tapeugah lom, Nyan pane kon seumangat aneuëk lôn nak teulatih sibagai teuntra nyang hebat. Pakon hideh watée glung neupeugah teuntra nyang hebat, pakon watée geuglung aneuëk lé gurée neupeugah salah gurée, han neupeugah nyan keuh nyan aneuëk lôn nyang akan malém. Pakon meunan? Nyoe keuh nyoe mak meutuwah, teungku meutuwah, nyang sangat peureulée irsyadul ustad, peutunyok gurée sekaligus adalah ridha daripada gurée. Meurumpok iéleumé ngon na peutunyok gurée, beureukat iéleumé deungon seubab na ridha gurée. Maka tanyoe tabeuet droe teuma dan aneuëk pun beutabeuet langkah-langkah, syarat-syarat, jalan-jalan nyang mudah tempuh untuk keubeurhasilan droe dalam tabeuet dan tempuh pula untuk keubeurhasilan aneuëk dalam ibeuet mak meutuwah. Ureuëng beuet ureuëng hebat, bila meuninggai lam beuet syahid akhirat, ureuëng beuet ureuëng hebat, itulah ureuëng nyang jihad bak jalan Allah, ibarat ureuëng pula tanaman, meunan dipula langsong panen. Meunan nyang Rasulullah saksikan bak malam Isra Mi'raj. Keumudian buleuen Syakban mak meutuwah, tanyoe bacut teuk akan talewati buleuen Syakban, dia pun akan tatinggalkan, insya Allah tamong Ramadhan. Persiapan tamong Ramadhan mak, nyang pertama, puasa Ramadhan u likot bila na tinggai wajéb qadha. Meunyoe hana neuqadha, i grup Ramadhan nyoe, abéh Ramadhan eunteuk teutap wajéb qadha. Keumudian pula nyang keudua, teutap tamah saboh teuk denda wajéb boh fidyah. Persiapan menghadapi Ramadhan, iéleumé nyang menyangkut deungon puasa peureulée. Teuntang syarat wajéb puasa, teuntang rukon puasa, teuntang nyang jeuet keu bateue puasa, teuntang masalah sunat lam puasa, teuntang masalah nyang jeuet keu gadôh pahala puasa. Salah saboh peukara nyang jeuet keu bateue puasa, peutamong sesuatu dalam rongga teubuka. Rongga teubuka na limong mak, idom, punyueng, babah, kubul, dubur. Salah saboh peutamong sesuatu lam rongga teubuka, lakée meuáh, bék luwat neuh meuneulan dahak. Uet geuneuheuk lam Ramadhan, bateue puasa, kareuna peutamong sesuatu lam rongga teubuka. Peurtanyaan, Teungku, i babah ék jeuet ta-uet lam puasa? Jeuet, han bateue. Seulama i babah nyan gleh, hana meujampu darah, hana meujampu deungon sesuatu nyang laén, uet aju. Hana meurasa Teungku ku-uet bacut-bacut keu keubah bék ôk, ék jeuet nak na meusangen. Ah, jeuet, hana peue. Nyang bateue sagai watée ta-uet i babah, lhée boh i babah. Lhée boh i babah meunyoe ta-uet lam puasa, bateue puasa. Nyang peurtama, i babah droe teuh nyang ka mubah ngon darah gusi, nyang ka mubah ngon sesuatu nyang laén. Cuntoh, droeneuh toke miseue, uroe-uroe gadôh bileueng péng. Asai bileueng péng cilét jaroe sabe bak babah, trap. Ka gét tho cilét lé. Sehingga bak jaroe nyoe na reuôh, na warna, na nyoe na jéh. Watée tacilét bak lidah, meusapat ngon i babah lam babah tanyoe, ta-uet teuk bateue puasa. Ataupun neuceumencop, cok beuneung tron ujong lin, ha, peusoe lam jarông. Nyan i babah nyan mubah ngon cat beuneung. Uet bateue puasa. Nyang keudua bateue puasa ta-uet i babah nyang ka iteubiet keunoe bak bibi. Nyang ka u luwa bibi keunoe ta-uet i babah. Teungoh taduek tahe teuh babah teuhah. Ameurijah-rijah keunoe. Sadar teuh. Tatarek balek. Ha, ta-uet bateue puasa. Nyang keulhée bateue puasa meunyoe ta-uet i babah, i babah gob. Teutuoh kadang na ureuëng jok i babah lam puasa. Ta-uet i babah gob nyan lam puasa bateue puasa. Mak meutuwah, teungku meutuwah, persiapan menghadapi Ramadan adalah iéleumé nyang menyangkut dengan puasa Ramadan. Salah saboh ibadah mak nyang mulia tapeubuet lam Ramadan, itulah baca Al-Quran. Juga bila punya raseuki leubeh dan mudah, salah saboh ibadah juga nyang mulia lam Ramadan adalah melakukan perjalanan umrah. Ha, lagée abi geutanyoe, gurée-gurée geutanyoe, insya Allah malam singoh akan neubeurangkat. Dan meulakée bak Allah, umrah ureuëng nyoe beujeuet keu umrah nyang mabrur dan talakée titipan salam keupada Rasulullah keu ureuëng nyoe bandum, juga talakée doa, watée geumeudoa hideh beugeuseubut nama-nama geutanyoe. Na tom neujak umrah ka mak? Aci tunyok jaroe nyang gohlom jak meusigoe. Nyang ka lheueh jak, alhamdulillah, nyang gohlom jak pula tameulakée beumeurumpok jak. Hebat umrah, hebat mak. Tanoh suci nyan, tanoh hareuem Meukah Madinah hebat. Meunyoe tajak umrah ma, bék lé mantong ék neuduek siat teuk. Nyang peurtama tanyoe meurumpok gilho Madinah. Nyang keudua tanyoe meurumpok gilho tanoh hareuem Meukah. Di Meukah ma na Ka'bah sibagai kiblat tanyoe uroe nyoe lam seumayang. Ka'bah peuet boh sagoe, kalon keunoe lôn peugah. Nyoe lagée umpama mimbar nyoe, nyoe Ka'bah. Nyang peurtama geuboh nan Rukon Hajar Aswad. Pakon geukheun deungku sagoe nyan Rukon Hajar Aswad? Kareuna hinan na batée, batée itam. Nyang dimana Hajar Aswad nyan sunat com, meunyoe tacom meupahala dan gugur desya. Nyan geupeugah lam kitab Hajar Aswad nyan dasar jih dari syeuruga, putéh jih leubeh putéh bak susu. Teuma pakon jeuet keu itam? Kareuna desya manusia. Seandainya geupeugah batée nyan hana itam ngon seubab desya manusia, donya nyoe hana payah buleuen, donya nyoe hana payah mata uroe, akan peungeuh donya deungon cahya daripada batée teuseubut. Nyan sunat com batée Hajar Aswad. Ureuëng ditawaf angkeu bak Rukon Hajar Aswad nyan dimulai. "Teungku, lôn hana kujak lom keudeh, hana meurumpok com Hajar Aswad." "Peue com Teungku hinoe gampông nyang beusaban fadilah lagée com Hajar Aswad?" Geupeugah lé gurée nyang peugah, "Ana na sisuatu com nyang saban fadilah lagée com Hajar Aswad hinoe gampông adalah meucium suami nyang halal." Com lakoe droe keu lakoe gob. Nyan sama lagée tacom Hajar Aswad. Hai, pat bak jalan. Hai, pat bak jalan Hajar Aswad mandum. Pat com balée Hajar Aswad mandum. Teungoh tamagun su Honda ban tajeungeuk, oh, ka geuwoe Hajar Aswad lôn preh. Com hajar suami sama lagée com Hajar Aswad. Nyang keudua, mak, Rukon Iraki. Pakon geuboh nan Rukon Iraki? Meunyoe tatarek taloe tumboh u nanggroe Irak. Nyang keudua, nyang keulhée geuboh nan Rukon Syami. Meunyoe tatarek tumboh u Syam. Nyang keupeuet geuboh nan Rukon Yamani. Bak sagoe Rukon Yamani geuceurita lam kitab Ianah, na sidroe malaikat hinan. Ha, watée trok teukeudeh singoh beusadar teuh. Sagoe Rukon Yamani sibagai tanda kiswah itam nyan ibuka sagoe, meukoh bak sagoe. Nyan bak sagoe Yamani nyan na sidroe malaikat. Nyang dari jeuet malaikat nyan sampoe 'an kiamat geuduek bak sagoe Yamani lam keuadaan geubaca, "Amin, amin, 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 amin," hana pre-pre bak babah geuh. Peue teuma geuamin Teungku? Geuamin doa ureuëng nyang lewat keunarot. Maka watée ureuëng tawaf Ka'bah tujoh goe tawaf, tujoh goe ijak rot blaih nan, maka ibaca doa trok keunan. Salah saboh doa nyang sunat baca trok keunan, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Nyan trok keunan tabaca doa nyan, amin oleh malaikat. Lôn yakin doa tanyoe baca geuamin lé malaikat, doa nyan mustajabah. Maka tapeusan bak gurée dan abi nyang akan neubeurangkat umrah malam singoh, watée trok bak Yamani nyan, di sampéng neumeudoa keu droeneuh, neumeudoa pula keu kamoe hinoe, neumeulakée deh, "Ya Allah, kamoe pun beutrok keudeh." Doa nyang tabaca bak Yamani geuamin lé malaikat. Keumudian geupeugah lom, antara Rukon Hajar Aswad deungon Rukon Yamani, "Hadza raudhah min riyadil jannah." Nyan keunyan geuboh nan salah saboh daripada keubon syeuruga nyang na lam donya. Maka ureuëng tawaf mak meutuwah ijak tujoh goe keunoe rot, tujoh goe sama deungon dijak-jak lam keubon syeuruga. Sigoe di umrah, tujoh goe dijak lam keubon syeuruga. Nyan tawaf rukon. Kadang na geutawaf eunteuk rukon nam padum goe umrah, na geutawaf sunat. Luar biasa le ureuëng nyan geujak-jak lam keubon syeuruga, manakala hideh beurada di Masjidil Haram antara Yamani dan Rukon Hajar Aswad. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, meunyoe na raseuki leubeh neujak. 30 juta tapakek péng demi tak gilhe rukon. Beuna nyoe, demi tak gilhe keubon syeuruga nyang na lam donya, hana yum 30 juta nyan mak meutuwah. Keutimbang uroe nyoe takeubah blang cukôp luwah, tawoe bak Allah blang nyan icok lé aneuëk ipoya-poya. Tasôk euncin 20 manyam, meuninggai teuh icok euncin nyan ipeubloe lé suami, hôi bai meukawen ngon inong laén. Dan tateupeue meunan kon ta umrah jameun meudua ga. Maka mak meutuwah, meunyoe mudah raseuki beudôh beurangkat umrah. Óh lheueh nyan saboh watée taseumayang di Masjidil Haram, lagée 100.000 boh watée neuseumayang bak masjid gampông droeneuh inan. Suboh, leuhô, asa, meugreb, isya, siuroe neuseumayang di Masjidil Haram, sama lagée 100.000 uroe taseumayang bak masjid-masjid laén. 100.000 uroe teungku dit na bandeng, meunyoe tapuwoe keu thon adalah 200 73 thon. Siuroe taseumayang di Masjidil Haram, suboh, leuhô, asa, meugreb sampai isya, lagée taseumayang di masjid gampông geutanyoe 273 thon. Ci tunyok jaroe nyang na seumayang ka 273 thon, na upo Bireuen malam nyoe? Ka lam. Paleng hayeue taseumayang uroe nyoe padum thon, Teungku? 23 thon. Paleng hayeue taseumayang uroe nyoe lheueh balek, kadang cit lheueh kawen. Siuroe taseumayang di Masjidil Haram, sama lagée taseumayang bak masjid geutanyoe, sekalipun Masjid Raya Baiturrahman, 273 thon. Aci neubayang meunyoe 4 uroe di Meukah, sama deungon 273 thon takali peuet, rab lagée 1000 thon taseumayang hinoe gampông, siuroe, yaitu 4 uroe taseumayang di Masjidil Haram. Óh lheueh nyan mak, tanyoe nyang umrah, na geuba u Madinah. U Madinah, peue acara Teungku i Madinah? Di Madinah na Rasulullah. Tajak ziarah bak kubu Rasulullah. Rasulullah neupeugah, "Man zara qabri faqad wajabat lahu syafaati." Soe mantong ziarah kubu lôn, uroe kiamat wajéb lôn jok syafaat keu ureuëng nyan. Tajak ziarah kubu Rasulullah, uroe kiamat wajéb meurumpok syafaat. Dalam hadis laén neupeugah, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati." Soe mantong ziarah lôn seuteulah wafeuet lôn, lagée seolah-olah diziarah bak lôn dilée óh mantong lôn udeb, neupeugah lé Rasulullah. Gurée geutanyoe malam singoh neuék peusawat. Lusa uroe miseue, uroe Minggu ureuëng nyan ka na u Madinah. Ka teukeudi suboh Minggu geujak bak Rasulullah di Madinah, bak kubu Rasulullah. Geubri saleuem, geuziarah Rasulullah. Nyan ureuëng nyan peureuséh lagée geusaweue Rasulullah 1400 thon nyang ka u likot, keutika Rasulullah mantong udeb. Maka 30 juta mak meutuwah abéh péng untuk peurjalanan umrah, meurumpok kalon Ka'bah, meurumpok jak lam keubon syeuruga, dan meurumpok saweue Rasulullah. Di sampéng kubu Rasulullah pula, antara mimbar ngon rumoh Rasulullah na juga raudhah, 30 juta deumi nyan hana hareuga mak meutuwah. Uroe kiamat Rasulullah neupreh geutanyoe, uroe kiamat Rasulullah neujok syafaat keupada geutanyoe. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, kalaulah na biaya, na raseuki, neucok bacut raseuki nyan, meurumpok ngon abi muda geutanyoe, beuliau na neuba-ba ureuëng peurjalanan umrah lakée. Lôn yakin, meunyoe tanyoe seulaku ureuëng gampông, mungkin adak teukeudi hanseb-hanseb bacut, na urusan nyoe urusan jih, pasti geubantu mak meutuwah demi menjalankan perintah itulah umrah, jak meurumpok ngon Rasulullah, juga tanyoe meurumpok jak bak Ka'bah. Tameulakée bak Allah, ureuëng nyoe nyang akan menjalani perjalanan umrah, musafir nyang panyang, beuneubri seulamat lé Allah dalam perjalanan, beutrok neujak serta beutrok neupo, pula beuneubri ibadah dan umrah nyang makbul dan umrah nyang mabrur. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Demikianlah bacut iéleumé nyang dapat lôn peusampoe nibak malam nyoe. Terima geunaséh di ateueh segala perhatian. Mohon maaf di ateueh banyaknya kekurangan. Keu beureukat acara geutanyoe malam nyoe, mari tabeuet jaroe taaminkan doa. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa hasyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hanya sekian dan demikian akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.